Tiprasa amchaio belai kheno jwngjalo klaijak twini bagwi. O jaga Sintex bagwi rikha, twi yachakdi hinwi, twi o jaga phini nwnglaidi hinwi YTF ni working president Rosmit Debbarma bo lukurokno belai kheno hamjago. O jaga phini norok twi wngwi nwnglaidi hinwi. Ujan moidanni lukurok belai kheno jwngjal klaijak. Omo hai khe wng sinai chini dophani bororok. Baha jaga twi kwrwi nai tongdi Bwkha TV news channel o. Sir Prospit no working president, central ni YTF ni working president Sir Prospit no saori akanwi phailaikha, o dino chwng twi bo baklaikha, hwnkhe chini o para o twi to kwrwi no, aroni bisingo narwknani manwi bo kwrwi. Hwnkhe khe chwng abono twi akanwi chini YTF ni hoite Sir Prospit ni chaitokmung bai video bai salaiwi akanwi Sintex charta ma mukha. Hwnkhe khe chini oro prai 100 poribar tongo. Hwnkhe o charta Sintex no chwng o 100 poribar no bak khaikha, hwnkhe khe 25 poribar o ekta Sintex. Hwnkhe je je nangkukma jaga borokno rinani bagwi tini chwng pal khe kutung buino chini YTF ni hoite para para tonlai tongkha. Hambai.